No nii, Martin Torbek ei tulnud lihtsalt, aga eks vaadates teie koosseisu oli vist arvatagi, et ei tule lihtsalt. Väga raske mäng meie poolt. Me ei tohi lasta neil näidata, et me oleme avatavad ja sellega, kui nad tulid seal... Me saime juba korra 12-ga vist ette, aga tulid järgi ja sellega nad võibolla said enesekindluselt arvad, et meiega võimalik mängida, aga 7 kesi, ma arvan, et meil ei jätkunud seda energiat, et meie potentsiaalselt aset näidata. Ja nagu me siin pool ajal Priit Venega stuudiast rääkisime, siis mulle nagu tundus, et Tarvas pakkus teile tegelikult esimesel pool ajal seda varianti nii-öelda eest ära minna. Esimesel veerandel viskisid lausa 32 punkti ka, aga ikkagi enda ka sellised tegemata jätmised ja eksimused hoidsid nii-öelda teid eest ära libisemast. No rünnakul oligi meil tegelikult ju okei mäng, aga kaitseslaste neil vist esimene poolega oli 43-46 punkti, et noh... Tõesti teine koosseis võrreldes, kõik olid natuke rollidest väljas, võibolla seal tekis arusaamatusi ja sinna läkski kaitses, just ma arvan rünnakul oli okei mäng. 19 ründelauda Tarvale, vaadates nüüd teie kabariite korvial ja Tarva kabariite, siis no mis selle põhjuseks on, kas Tarvas ikkagi tahtis täna nii hirmsasti seda võitu võtta? No ründelaud on ikkagi tahtmises ka kinni, et kui sa tahad seda ründelaudesse saad sellega, mida täna me ei saanud. No on sul kütust veel paagis, Martin, 43,5 minutit täna väljakul ja rääkimata siis nendest eelnevatest mängudest ka, aga ilus kaksik tuubel, 14 punkti, 10 söötu, millal sa viimati 10 söötu panid? Siis kui 7 kesi ei mängi, siis panengi niimoodi, siis kui vaja, siis teen. No 7 mehega täna siin minutid on ikkagi lisaks sinule ka hirmu äratavad, kas pühapäeval Rakveres ikkagi kütust jätkub veel? No ma olen 30 elu parimus varmus, ma võin mängida, kossu võin iga kild teha palju. Tubli, Martin, aitäh sul, palju õnne.